Hello, pesong target KOKBOROK salano nong so tini 5 tarik 11 mas dia sates ni nong house ending tai normal kutte tai hit kutte tai dan thang tong ba sonar ta daga play khadi chaja ka dar channel ko talong nyai tong ka channel subscribe khadi bell icon click ai notification man majar ka ni ba song kai sung ta thangai nei sung sini mia pro sung success man mani abak sa sung nai nai le ne chung norong nai nai kiti horo mia pro guti bang nei ko ang sms makha kitu guti bang man chahubo sung double success makha sro ke nai di ora 66 norong nungui mankana sung frs success mia pro sro sung double success manda guti bang nei sibang ya norong nai nai di mia pro ang fono tegani mano ke tini salo po norong no success nai ke nai di ora bo 66 tongo hingkai oro 10 taka kai thangka hingkai tei kaisa 5 taka 15 taka ni payment ang mia pro sro mano hingkai baya song norok wama ke thangli hingkai oro nungui mankana norok 72 hingkai norok chaja kha play khai 72 no chaja kha norok play takadi hingkai baya song norok haini hai 72 no norok again play khai mano tamoni hingkai sung mia pro house ending success malia oban bagai jeng tini house ending no jeng success nanani hinui chai tongnai hingkai tini salano house ending no 10 taka kai play khai mano tai bar baki no 5 taka khai pano play khadi hingkai baya song norok house no 5 taka ba 10 taka play khadi mia pro je success ongya kai 5 taka khai mano success ongya kai 10 taka khai mano hingkai baya song norok nolma guti nongkhana hingkai khaka o mia pro je success mannai rok norok 5 taka khai play khai abono tini guti kom wngkha tamoni bagui hingkai je formula o guti manmani abono norok no ribu aro ni baire khai kuno wngya hingkai nai guti double hingkai norok double play khadi hingkai norok success double wngnai jodi single jodi guti hingkai single no play khadi jodi ang double guti sui rika hingkai double no norok play khai mano hingkai baya song ang tamo norok kok bwchi mankana hingkai tabuk nai di oro hit guti o bwchung tini khuk guti komai thangka tamoni hingkai mia pro success manjak hit guti tai normal guti o hingkai double success manui tini guti komaijak hingkai nadi koyekjon guti kwbang sao guti kwbang ya jak formula o manmani abono norok no ribu hingkai norok chaja khai norok play khadi norok chajaya khai norok play takadi khaka o norok ani khong no chaja khainai hingkai norok jodi chajakha hingkai norok play khai mano tini salo hingkai norok chajaya khai tini salo norok play khaioi tongoi mano hingkai baya song norok ni hamjakma tei chubama tongkha hingkai bo success manai hinui ang sajak hingkai thik no mia pro chung success mankha hingkai mia pro ang norok no rimani 2376 hingkai o point no phainai hinui kok rimani kintu 6 ni point o success mankha hingkai tini bo thungui nai di o point no success mangani khaka o hingkai norok je chajakmani abono tamoni abo kaisa point romansi hingkai tini bo o point no phainani chance tongo hinui mano haifano 6 ni jaga 0 rok phai no kintu 0 target tongo haifano play khainai di khaka o norok bo success mano hinui tamoni hingkai sabrom no chwng success mano miss kwrui fr yakai sro abo kongno norok no sao fr o jodi success manya hingkai sro norok hit thungdi hinui hingkai 100% success mannai jodi norok ni bwkha jodi hamya uansukha hingkai norok success manya wngnai kok khe amachi hingkai khaka o norok kebo hamya uansukha kwlag befang norok no support khai tongo hinui hingkai norok ni hamjakma tei chubama baisi success mannai norok ni hamjakma tei chubama kwrwi hingke chwng success manya wngnai hingkai khaka o norok bo support khai o hinui hingke norok support khai tongkha hingke ang bo norok no support khai tongo hambai je support khainai rok no tei chubanai rok no belai hingkai khaka o chwng aswk bisi kok saiyawi chwng tabuk
video muthanglainani hingke bayasang norok chajai tongkha hingke norok plate khai chajakha norok plate takhai norokni hamjakma tei chubaima ree tongri hingke chwng success mannai hingke belai no hambai jotono norok puila ni simi paithak jora video naima bagui norokno jotono no hambaima rio tamoni hingke norok asok jora no support khaima bagui belai no hambai.